Ini saya ingin mereview gembok Yale ya, High Protection ya, gembok padlock ya. Ini kuningan ya. Ini saya ingin mereview harga pasaran ya untuk ukuran 50 mili ya. Ini dengan tipenya 121B strip 50 garis miring 132 garis miring 1 ya. Ini harga pasarnya sekitar hampir 300 ribuan ya untuk satu gembok Yale ya. Ya, kalau di toko online itu lain-lain ya jualnya ya. Ada yang 200 juga, ada 100 yang lagi diskon ya. Ya, ini kuningan ya gemboknya, anti air ya, bisa kena panas nih ya. Yale High Protection ya. Ini gemboknya. Ini banyak tersedia di toko online shop ya. Biasanya ada di Shopee ataupun Tokopedia, Lazada dan yang lainnya ya. Gembok Yale. Ya, ada kodenya Y121B 50132 strip 1 ya. Tinggal cek aja di toko online shop, banyak tersedia ya. Ya, kuningan ya. Ini ada anak kuncinya, mendapatkan 3 ya anak kuncinya anaknya 3 ya, 50 mili ya. Ini di sini ada keterangannya. Arik Java. Sekian ya review mengenai gembok padlock merek Yale ya, gembok padlock merek Yale. Sekian dan terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.